Domine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Laudetur Jesus Christus. In aeternum amen. C'est une grande joie que la consécration des... C'est avec une grande joie que la congrégation des Sœurs Consolatrices du Sacré-Cœur a accepté de visiter la Pologne. Z wielką radością Zgromadzenie Sióstr-Pocieszycieli Najświętszego Serca Jezusa przyjęło zaproszenie, aby tutaj odwiedzać Polskę. Peuple que nous admirons pour avoir souffert afin de défendre et de conserver la foi catholique. My podziwiamy ten naród z tego powodu, że w ciągu całej historii bardzo dużo cierpiał i przyczynił się do zachowania wiary katolickiej w ciągu wszystkich wieków. Et récemment avec le communisme. A szczególnie ostatnio z walką z komunizmem. Et aujourd'hui, vous êtes les véritables héritiers luttant contre l'apostasie générale que nous vivons. I wy jesteście tutaj obecni spadkobiercami tego wspaniałego narodu, przede wszystkim przez waszą walkę przeciw apostazji absolutnej, która właściwie rozsiewa się i panuje wśród nas. Avant de présenter la congrégation, permettez-moi de commencer avec un fait historique qui a eu lieu il y a un siècle en Cochinchine. Zanim przedstawiam wam to zgromadzenie, pozwólcie mi zaczynać z taką anegdotą, z takim faktem historycznym, który miał miejsce trochę więcej niż rok temu w Cochinchina, dzisiaj Wietnam. Ce fut à l'occasion de la consécration épiscopale du premier évêque de Saigon. To było z okazji sakry biskupiej pierwszego biskupa Saigonu. Le jour de son sacre, l'évêque déclara sa résolution de fonder un couvent de religieuses. W samym dniu jego święceń biskupich biskup zdeklarował, że pierwszym jego czynem będzie założenie i wprowadzenie sióstr zakonnych do tej diecezji. Et le gouverneur lui fit observer: Monseigneur, vous cherchez à faire du luxe avant d'être logé. A gubernator powiedział: Ekscelencjo, wydaje się, że tutaj wyglądasz w swoim życiu luksusowy, ponieważ zanim masz sam gdzie mieszkać, robisz tutaj jakieś niesamowite plany. Et l'évêque de répliquer: Ce que vous appelez luxe, je l'appelle de première nécessité pour l'apostolat. I odpowiedział ksiądz biskup: To, co nazywasz luksusem, dla mnie jest pierwszą koniecznością całego mojego posłannictwa i mojej pracy. 10 religieuses carmélites qui prient me seront d'un plus grand secours que 20 missionnaires. 10 sióstr karmelitanek, które modlą się, są dla mnie ważniejszą pomocą niż 20 misjonarzy. Tirons une leçon de ce fait. Jaka jest lekcja tego faktu? L'importance de la prière des religieuses pour la conversion, le salut des âmes. Najpierw jest to ważność modlitwy sióstr zakonnych na rzecz nawrócenia i zbawienia dusz. Et ce que nous attendons avant tout de la vie religieuse, c'est une vie de prière. I co oczekujemy od życia zakonnego, to przede wszystkim niech to będzie życie modlitewne. Celle-ci est le premier devoir d'une religieuse, même si elle n'est pas contemplative ou cloîtrée. Nawet jeśli zakonnica nie należy do zakonu kontemplacyjnego, klauzurowego, jednak pierwszym obowiązkiem wszystkich zakonnic jest życie modlitewne. Tout cela pour vous dire l'importance de la vie religieuse pour l'Église. To pokazuje ważność i konieczność życia konsekrowanego, życia zakonnego dla życia Kościoła. Qui sont ces religieuses venues d'Italie et qui sont présentes ici aujourd'hui? Kim są te zakonnice, które przyjechały z Włoch i które tutaj dzisiaj są obecne? La congrégation des Sœurs Consolatrices du Sacré-Cœur de Jésus fut fondée en 1961 par le père Basilio Rosati, religieux passionniste. Zgromadzenie sióstr Pocieszycielek Najświętszego Serca Jezusa zostało założone w 1961 roku przez ojca Basilio Rosati, który był pasjonistą. Cette congrégation
s'est développé jusqu'à avoir 30 religieuses. I na początku to małe zgromadzenie rozwijało się i miało nawet aż do 30 zakonnic. Puis est arrivé le Concile et ses réformes, une vraie révolution dans l'Église. I potem nastąpił sobor i cała ta nieszczęsna rewolucja w Kościele. Révolution qui a touché aussi cette communauté. I ta rewolucja również dotknęła to zgromadzenie. Il restait seulement 6 I religieuses. zostało z tego tylko 6 zakonnic. En 1996, le bon père Basilio se préoccupait de l'avenir de la congrégation. I 1996 roku dobry ojciec Basilio był bardzo zmartwiony, myśląc o przyszłości tego zgromadzenia. Et se sentant sa fin venir, il demanda à la fraternité Saint-Pédis de s'occuper de l'assistance spirituelle des sœurs. I już będąc umierający, on prosił, aby Bractwo Świętego Piusa X zajmowało się duchowym rozwojem tych sióstr. Le contact avec la tradition a redonné vigueur à la congrégation. I ten kontakt z tradycją katolicką dał nowe ożywienie tego zgromadzenia. Et ce fut comme un nouveau départ. Można powiedzieć, jakby nowy początek. Pendant 20 ans sont arrivées quelques vocations. Podczas 20 lat bardzo mało, kilku powołań się pojawiło. Il y a 10 ans arrive la première américaine et 2 françaises comme postulantes. Dopiero 10 lat temu nastąpił właściwie ten rozwój i przyszła pierwsza Amerykanka i 2 francuskie postulantki. Et depuis, la communauté ne cesse de grandir. I od tego momentu nastąpi powiększenie tego zgromadzenia. En 2020 arrivent 10 postulantes. W 2020 roku przyszły 20 postulantek. En 2021, 10 postulantek, przepraszam, że pomyliłem się. W 2021 5 postulantek. En 2022, 12 postulantes. Rok temu 12 postulantek. Et cette année, 22 postulantes, dont 3 polonaises. A w tym roku 22 postulantek i wśród nich są 3 Polki. C'est un petit miracle de la Providence quand on voit tant de couvents qui ferment par manque de vocation. To jest prawdziwy cud boskiej opatrzności, patrząc, że tyle zgromadzeń zakonnych w tej chwili zamyka z powodu braku powołań. Ces religieuses viennent de 5 continents et de 14 pays différents. Te siostry zakonne przychodzą z 5 kontynentów i z 14 różnych krajów. Aujourd'hui, la congrégation compte 40 professes, 18 novices, 22 postulantes, pour un total de 80 membres. Dzisiaj zgromadzenie liczy 46 po ślubach, 18 nowicjuszek i 22 postulantek, więc w sumie 80 członkini. La maison générale est en Italie, à Vigne-de-Narny, entre Rome et Assise. Dom generalny jest w Włoszech, w miejscowości Vigne-de-Narny, które znajduje się między Rzymem a Asyżem. Cette maison accueille quelques personnes âgées et depuis des ans une petite école avec 25 élèves. W tym domu generalnym znajduje się mały dom dla osób starszych i od 2 lat również mała szkoła z 25 uczniami. Et depuis 2 ans, elles ont ouvert un noviciat à Narni. 2 lata temu nowy nowicjat został otwarty w miejscowości Narni. Cette maison était à l'origine un couvent fondé par les Capucins en 1600. Ten dom na początku był domem zakonnym kapucynów, ojców kapucynów, założonym w 1600 roku. Il y a aussi un orphelinat en Inde avec 7 religieuses, toutes originaires du pays, car il est
car avec la persécution actuelle, on ne peut pas envoyer de sœurs étrangères. I poza tym jest sierociniec w Indiach, tam, gdzie znajdują się 6 siostrzakonek. Wszystkie te siostry są hinduskie, ponieważ obecne prześladowanie Kościoła nie pozwala, aby wysłać sióstr zakonnych z zagranicy. Des sœurs aident dans un prieuré au nord de l'Italie. Mała wspólnota sióstr znajduje się w jednym z naszych prioratów w nocnych Włoszech. Et depuis cet été, 5 religieuses sont aux États-Unis. I 5 sióstr wspólnota znajduje się w Stanach Zjednoczonych od tego właściwie lata. En quelques mots maintenant, voyons quelle est leur spiritualité. Kilka słów na temat ich duchowości. Elle est toute orientée vers la dévotion au Sacré-Cœur en réponse à l'amour que Jésus manifeste chaque jour d'une manière particulière avec la Sainte Messe. Ta duchowość przede wszystkim jest orientowana do nabożeństwa, do Najświętszego Serca Jezusa, jako odpowiedź do miłości tego Pana Jezusa Chrystusa, który tą miłość rozdaje szczególnie każdego dnia podczas mszy świętej. C'est pourquoi les sœurs ont un grand amour pour la Sainte I Messe. dlatego siostry mają bardzo wielką miłość do mszy świętych chrześcijanów. Dans la journée, elles cherchent à consoler le cœur de Jésus, affligé, outragé par tant d'ingratitude. W ciągu dnia postarają się pocieszyć Najświętsze Serce Jezusa, które jest zasmucone i obrażane przez tyle obelg i niewdzięczności. Et cela se fait par l'offrande de toutes leurs prières, actions et sacrifices en expiation et réparation. I to się dzieje przez ofiarę wszystkich ich modlitw, ich czynności, ich czynów i ofiar i cierpień jako zadośćuczynienie i wynagrodzenie. Car il n'y a pas de consolation sans expiation et réparation. Bo nie można pocieszyć Pana Jezusa Chrystusa, jeśli nie jednocześnie chcesz wynagrodzić i zadośćuczynić. Leur devise est « Cœur de Jésus, t'aimer et te faire aimer ». Ich dewiza jest serce Jezusa, Ciebie kochać i uczynić, aby inni Ciebie kochali. Si l'accent est mis sur le Sacré-Cœur de Jésus, cela ne veut pas dire qu'est oubliée la dévotion à la très sainte Vierge Marie. Jeśli najważniejsze nabożeństwo to jest ku czci Najświętszego Serca, to nie zapominają siostry nabożeństwo do Najświętszej Marii Panny. Par la récitation quotidienne du rosaire et aussi par la consécration de la congrégation au cœur immaculé de Marie. Siostry codziennie odmawiają cały różaniec i też zgromadzenie jest szczególnie poświęcone niepokalanemu sercu Marii. Un autre point important de leur spiritualité est leur prière pour la sanctification des prêtres. Inny bardzo ważny element ich duchowości jest ich modlitwy dla uświęcenia kapłanów. Ce n'est pas seulement une intention générale, mais un fait qui se concrétise plusieurs fois par jour par des prières particulières et des oraisons jaculatoires. To nie jest tylko taka ogólna intencja, ale przez to one codziennie, konkretnie ofiarują pewne modlitwy, parę modlitwy i też mnóstwo aktów strzelistych w tych intencjach. Cela est important surtout aujourd'hui. Nigdy tego nie było tak ważne jak dzisiaj. Saint Grégoire le Grand disait « Le mauvais prêtre est la ruine des peuples ». Święty Grzegorz Wielki powiedział, zły kapłan jest ruiną narodów. Et Saint Pidis a écrit « C'est mieux de laisser une paroisse sans prêtre qu'avec un mauvais prêtre ». Święty Pius X napisał, lepiej zostawić parafię bez kapłana niż z złym kapłanem. L'Église a un besoin urgent de saints prêtres, comme le curé d'Ars, Padre Pio ou le Père Colbé. Kościół bardzo potrzebuje dzisiaj świętych kapłanów, jak świętego proboszcza z Ars, ojca Pio albo ojca Kolbego. Prier et se sanctifier pour les prêtres, c'est prier et se sanctifier pour l'Église. Ponieważ modlić się i
poświęcić się, ofiarować się za kapłanów, to samo jest modlić się i ofiarować się za Kościół. Pas d'église sans messe, pas de messe sans prêtre. Nie ma Kościoła bez mszy świętej, także nie ma mszy świętej bez kapłana. La messe est le cœur de l'Église. Msza święta jest sercem Kościoła. L'autel est le point central de la vie de l'Église. Tout porte à l'autel, tout naît de l'autel. Ołtarz jest punktem centralnym w życiu Kościoła. Wszystko prowadzi do ołtarza, wszystko przechodzi i urodzi się z ołtarza. C'est par le sacrifice de la croix que notre Seigneur a triomphé. To przez ofiarę na krzyżu Pan Jezus Chrystus zwyciężył. Et c'est avec le retour de la Sainte Messe dans toutes les églises que notre Seigneur régnera de nouveau dans les familles et dans la société. I przez powrót mszy świętych czasów we wszystkie kościoły Pan Jezus Chrystus na nowo triumfuje i triumfuje w rodzinach i w całym społeczeństwie. Et la fête d'aujourd'hui, la fête du Christ roi, nous rappelle que notre Seigneur doit régner sur les familles et le monde. I dzisiejsza uroczystość Chrystusa Króla nam przypomina, jak Pan Jezus Chrystus musi panować, musi królować we wszystkich rodzinach i na całym świecie. Encore un mot sur l'apostolat des sœurs. I małe słowo na temat apostolatu sióstr. Tout ce qui peut aider la paroisse ou le prieuré. To jest praktycznie wszystko, co może pomóc w parafii albo w prioracie. Catéchisme, école pour les petits, camp de filles, maison de personnes âgées, aide aux familles en difficulté, orphelinat, etc. Katechizm, prowadzenie szkoły dla małych dzieci, cały apostolat wśród młodzieży żeńskiej, zwłaszcza przez obozy, także dom dla osób starszych, pomóc rodzinom w potrzebie, sierociniec i tak dalej. En conclusion, comment peut-on résumer l'idéal des sœurs consolatrices du Sacré-Cœur? Jak można podsumować teraz ideał sióstr pocieszycielek Najświętszego Serca? Se mettre au service de notre Seigneur pour consoler son cœur sacré, affligé par tant d'ingratitude et de mépris. To służyć Panu Jezusowi, aby pocieszyć Jego Najświętsze Serce, które jest tak zasmucone i obrażane przez tyle niewdzięczności i wzgardy. Offrant toutes leurs prières et sacrifices pour la sanctification des prêtres par amour de l'Église. I ofiarować wszystkie modlitwy i ofiary dla uświęcenia kapłanów i to z miłości do Kościoła. Chers fidèles, nous nous permettons aujourd'hui de demander vos prières pour la persévérance des vocations et pour que la congrégation des Sœurs consolatrices du Sacré-Cœur de Jésus reste fidèle à sa mission. Drodzy wierni, pozwalamy tutaj dzisiaj prosić Was o Wasze modlitwy, aby dla wytrwałości naszych powołań i aby zgromadzenie sióstr pocieszycielek Najświętszego Serca Jezusa zachowało niezłomną wierność do swojej misji. Et si Dieu veut, qu'elle puisse un jour ouvrir un couvent en Pologne. I jeśli Pan Bóg chce, siostry będą otwierać również swoją placówkę w Polsce. Nome Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen.